noite, caros seres ouvintes, diretamente de estúdio Praia FM. Nós está ali com nós, eh, no tem, hoje não tem nosso convidado que vem diretamente de Luxemburgo, eh, ele chama City Tap, meu estúdio está com ele, ele que faz aquele último lançamento daquele vídeo que está a Rachel Cadeira. Eh, então, eh, deixa nós acompanha um bocado esse trabalho. Minis di oji en dia a ta stika kadera na neti pamodi es ka ten siguransa, es ka ten konfiansa nes mesmu, skola es nega. Nton gosi pa es ser famozu sima famozus di Kau Verdi sta panha tudu kadera na neti ta poi la. Kadera é bon, kadera é bunitu, ma nha genti si so kadera, si so pa kadera bu sta fudidu na bu vida nha genti. Konkista omi ku otu kusa tanbe. So kadera ka ta da kadera pa koka pa limpa furu pa fulha la. Si, nu ka pode skese ma el ta sta sénpri ta anima-nu. Sô ki des bês el ben ku un konbérsa diferenti. El sta ku ideia na ben governa Kabu Verdi kómu ministru. Désdi já, ben-vindu nos konvidadu. Seja ben-vindu a nos stúdiu. Tardi, bo tardi. Nton, sinhor Primeru-Ministru, si N pode txoma nho si, ô sinhor kandidatu a ministru, Nton, é o siginti, nu tene alguns perguntas ki nu pode, ki nu krê poi no, pamodi jovens na kaza, famílias na kaza, povu kabuverdianu, nhos ki sta la, ki sta ta sisti-nu, N ten serteza ma nhos krê sabe kual é ideia, kual é projetu ki es guvernu tene pa nos pa 2021, pa es prósimu 4 anu. Nhu pode faze aprizentason di nho. Boa tardi. Boa tardi. Na, mi ki ta agradese nhos pa es oportunidadi, pamodi E é o seguinte, e povo nhos ki sta na Cabo Verde, nhos nhos tem ki vota na mi, xa pa nhos pamodi ami N ka sta kandidata pa mi N konta mintira nau, ami N ta fla nhos klaru, ami N sa ta kandidata, nhos vota na mi antis di mas klaru, ami N studa monti anu na Europa, N meste dinheru gosi bo pa N poi na bolsu pamodi ka nhos pensa ma N ka ta ben da nhos lus, agu, keli kila, mas obrigadu pa konviti sinhor e. N sta li, prontu pa responde tudu kiston ki nhos sta ta pô. Ok, obrigadu. Nhos sabe el ten un sentidu di umor mutu elevadu. Obrigadu. Nton, i primeru kiston ki N ten pa faze nho é, kual é prujetu di nho pa es 2021, es prósimu 4 anu ki nu ten li pa frenti? Kual é prujetu ki nhu ten na menti pa nos? Sima N kaba di fla gósi li, ami N ba studa monti anu na Europa. Gósi bo dja N txiga altura di subi na parlamentu, komu dja éra speradu. Komu ministru di Kau Verdi, paz ovus sima mi di ka ten. N ka sa ben konta nhos mintira, ma N sa ta ben da nhos kel-li. Ami primeru N sa ben intxi nha bolsu. Kel ki sobra, nu ta fose konta, si da N pode da nhos algun kuza sima, primeru nhos vota na mi, dipos nu ta fase konta. Prósimu kiston é o siginti, en relason a da furu, i nhu ten algun prujetu pa da furu es anu? Anhos so txiga altura di kanpanha, nhos pidi furu. Ami ministru li N ka sa ta da furu. Furu ta dadu na Kanbra Munisipal, ami N ta paga-s pa es da furu. Pur isu, si nhos tene falta di agu, nhos ba pidi gentis di Kanbra agu, es ta da nhos furu di agu. Nhos da so pa dodu. Ten un pesoa ki kaba di faze pergunta diretu, el fla, Ami é joven, N kre trabadju. Joven meste trabadju pa ke? Nhos fla-m pa ke ki joven meste trabadju? E basta N da-s más festival. Festival un bes di un bes pur anu, sima 25 di junhu la di Santiagu. N ta da dos festival, Baía das Gatas dos bes, tres bes pur anu. Ami nha investimentu N ta fla nhos klaru, nha maior investimentu é na festival. Kotxi po ka pode falta, klaru. Da ku bo so di pa baxu. Izatamenti, si kela ki ideia di nho, e sima fla, N ka pode fla nada. I nton, nu ta kontinua. Em relason a postu médiku, nho sta ku ideia na faze, na abri más postu médiku, traze más dotoris, forma jovens li di Kabu Verdi pa ben sirbi tanbe komu médiku? Kual é ideia di nho em relason a keli? Postu médiku é o siginti, anho nhos pensa ma mi nsa ta ba gasta dinheru na dotor di altas kualidadi. Dotor é kel ki nu tene na Kabu Verdi, kes ki sta li ben-vindu pa fika, si kre fika, ki ka kre fika podi bai. Gentis, nhos bebe grogu, nhos kume katxupa, nhos aguenta korpu, pamodi dinheru pa saúdi ka sta. Nhos ta diskulpa-m, nhos pensa ma N sta dodu? Hee, na divagar na mundu propi. N kre pergunta nho tanbe em relason a imigrantis, será ki nhu teni algun projetu si ki podi benefisia imigrantis, ajuda ses familiaris li na Kabu Verdi, komu fasilita entrada di bidons di karu na Kabu Verdi? Kual é ideia di nho sobri imigrantis? Imigrantis, nhos ki sta la na Europa, na Purtugal, na Merka, na tudu kes kau la, Forsa pa nhos. Nhos trabadja, nhos kume, nhos bebe, nhos sta avontadi. Ka nhos pensa ma N ta ben abri nhos alfandega pa nhos ta ben traze bidon sima nhos ta kre, ô nton pa nhos ta manda karu ku tudu ku turma nhos ten faze pa oferendu tera li. Minis, kon lisensa. Imigranti, nhos kume, nhos bebe, undi nhos sta, nhos dexa-m ku nha Kau Verdi ketu, ami nau. Pur isu, mi. Pamodi nhos sabe alvês nu ka ta ten, nos tudu ka ten oportunidadi di distaka, di faze algun kuza ki pode benefisia-nu a nível di, a nível finanseru i entri otus. Kuza ki nhu ten pa nhu fla sinhor ministru? Família pobri, xa-m fla nhos un kuza, primeru lugar nhos vota na mi, klaru. Ami N ta fla nhos, anhos go nhos pensa ma N ba studa monti anu na Europa pa N ben da nhos kumida. Ami N ba studa, N ba trabadja, gosi dja parse-m oportunidadi di poi na bolsu, anhos go nhos pensa ma N sa ta ben da nhos. Trosa propi. Ami uniku kuza ki N pode da nhos e kamiza na tempu kampanha, pa da nhos e posta na tempu kampanha pa e ba prega na porta. Inda si kuza N pode da nhos kada kenha un saku simentu. Ma ka nhos ben konta ku kuza txeu. Ami N ka ben kandidata pa mi djuda pobri. Ami N ben buska nha bida, pur isu nhos disgadja mi nau kredu. Sobri transporti, barkus, avion, kuzê ki nhu ten pa nhu fla en relason a kel-li, sinhor Ministru? En relason a transporti, transporti é o siginti, Iasi sta karu, anhos nhos pensa ma i kondutoris di iasi sa ta ben kore riba ku baxu, é pa nhos paga iasi propi, nhos pensa ma sa ta ben poi nhos transporti di grasa pa nhos ta ba pa li ku la, nhos da so barulhu, poi so speransa na guvernu, nhos ta kuze mau ki nhos ta fika. Ami sim, ami bazou li go. Barra pa siu studadu, pa men trabadja pa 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 povu koitadu. Nhos dexa brinkadera vai. Ten un pesoa ki kaba di faze un pergunta diretamenti gosi na Facebook, el fla, Undi sta kes aros ki Xina da pa Kabu Verdi? Nhu ta pode responde-nu el? Minis, nhos dexa kunferesa. Anhos ka odjaba klaru, aros é mi ki dadu, aros dadu pa guvernu, aros ka dadu pa nhos. Pur isu, ami komu mi é bondozu, N bende Xina aros baratu, Ka ba bende nho na loja, nho pode bai na Empire, nho ta atxa arroz barato la. Ke mi ki da, kel-la ri, mi ki da propi, kel-la gosi, ei, da so pa da. Minis, pur isu, nho sta avontadi. Bon, ami ka ta kre da opinion, ma normalmenti si arroz dadu pa ajuda Kabu Verdi, nu ta konta, pelu menus si nhu ka da tudu algen, kes familia mas karensiadu, nhu nhos podia djudaba un bokadu en relason a kel-li, mas si kel-la ki é projetu di nho, ami ka pode interfere, ami apenas N ta faze nha trabadju. Kes ajuda internasional, kes 50 milhões, kes 100 milhões, kes ajuda ki Fransa ta da, Luxemburgo, Holanda, Xina, tudu kes país ki ta ajuda Kabu Verdi, nu ta gostaba di sabeba undi ki ta bai tudu kes dinheru la. Ma kompas, abo é kunfiadu mo. Abo pamó ki sa fala di ajuda internasional? Abo é ki pa ajuda internasional? Tu a parler français? Tu falas português? Tu sabes papia português? You speak English? Mo a partir la France, mo a demander les aides pa aider Cabo Verde, tu a, tu a ferme ta gal, tu a ferme ta gal. Tu fechas a tua boca porque tu não, não percebes nada. Tu, tu, é, que que tens a ver? Tu és confiado, pá, tu és confiado. Eh, you speak English? You don't have to speak English? Eh, agora ajuda internacional, nhos cala a boca e deixa conferência, mo. Eh. Ki konsedju ki nhu ten pa nos jovens di Kabu Verdi Kes ki sta ta lansa karera komu MC, si nhu ten algun konsedju pa nhu da-s, nhu nhu pode aproveita des mumentu, nhu ta dexa nhu fala. Obrigadu. Ami konsedju ki N ta da pa kes rapaz ki sta ta buska ser MC, rapaz nhos sta avontadi, mikrofoni sta li, bedju ou nobu, nhos sta avontadi, nhos kanta, nhos buska vida pamodi ami ka nhos konta ku mi pa nada. Ami uniku kuza ki meste pa nhos vota na mi pa nganha eleson, du restu nhos larga-m da mo, ami nau. I antis di nu tirmina, N kre pergunta nho más un kuza. Sobri kel projetu Casa para Todos, si realmenti nhos teni más projetu, kel projetu li ta avansa ou nu ta fika realmenti pa li? Kre sabia un bokadinhu sobri is tanbe, si nhu ka ta inporta. Mas yo, ó ki N ta fla-u ma bo é kunfiadu, é pamodi bo é kunfiadu. Abo kuzê ku ten a ver ku projetu Casa para Todos? Xa-m fla un kuza, kel projetu di Casa para Todos é un nómi ki nu ranja ki é pa nu pode aprizenta na óras ki nu sta na konfederason internasional, pa nu pode fla gentis, pa nu pode aprizenta kumunidadis internasionais ma nu sta ta faze trabadju na Kabu Verdi. Ma ka nhos pensa ma Casa é para Todos, nau. Kel Casa para Todos é un nómi ki nu uza, c'est-à-dire na fransê, e maison pour tout le monde. Mais non, c'est maison pour, pour, pour les gens qui sont escolher entre nous, dentro de ma, dentro de ma, no, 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 no choisir toi, kes casa para todos, pa kes gentis ki ten, ki ta da pa, pa kuza. Aqui apresentado. Agora nhos pensa, oh, mas nós, oh, nós ta da casa para todos. Ei, nho, nho larga na mo, ka nho ba trabadja, ka nho ba studa, nho poi speransa so na governo. Antis di nu tirmina, N kre pa nhu dexaba algun mensajen, algun ideia ki nhu tene pa povu, pa pesoas ki sta la na kaza ta sisti nho. Nhu pode dizabafa. Obrigadu. Ami N ka ten nada a ver si nu ta ben sufri mas 4 anu. Ami kel-li é ka nha prubléma. Ami nha prubléma é pa nhos bota na mi, bo ki sta ta odja kel kusa li, bo ki sta ta obi, abo tanbe N ta agradise-u pamodi bu sta li. E minis, mi ta djobe kamba de tros modi o siginti. Ami é povu ki interesa-m. Ami kes jornalista, kes algen ki ta manda boka li ka ta interesa-m. Ami é nhos ki ta vota, é nhos, ami é nhos ki meste. Pur isu, nhos vota na mi, N ka meste pidi más. I ken ki sta ku mi pa komenta, pa partilha kel vídiu li pamodi kuza é sériu. N ta spera ma nhos sta ku mi. Obrigadu, até próxima. Viva Kabu Verdi! Dja ki kes kuza di MC sta na moda, xa-m faze nhos un múzika li antis di N bai. Minis, nhos bota na mi. Minis, nhos bota na mi. Minis, nhos bota na mi. E so, e e e so, e e e so. Ya, N sabe lansa karera di MC sen ka ganha lison. Bo ki sta na kaza, obrigadu di ter asistinu. Nton, sta li feitu kandidatura. N ta spera ma nhos ta vota nes pesoa ki realmenti tene un proposta verdaderu, si sigundu es ta fala. I obrigadu, nhos fika ku nos. Praia FM, nhos volta kada bes mas ta kunpanha-nu en sintonia. Obrigadu i ate próxima!